Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Kalindo. Osaiwala kupanga like ndi subscribe pa channel ya Malawi Live Today. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Ziko la sogoleri oneka ngati anzeru, ziko la Malawi oneka lokhala ndi asogoleri amene anapita ku sukulu ophunzira bwino koma ali makape okaoka. Umawaona nthawi imene asanalowe mboma amabweresa ma ideas oneka ngati akalowa mbomamo akapangamo zokupsya. So kairo akafika mbomamo amakachosa zimene anapanga nzawo ndikuyika zawo kusintha mayina a zinthu ati kuoneka kuti akapitiriza za munthu uja ati azaoneka kuchipa. Koma one thing you must know is government is a system. Palibe amene angasinthe system yo imayenera kuti ukakhala wanzeru uzipanga zimene anapanga nzako kuchita implement. Vuto limene tili nalo kuno ku Malawi sitifuna kuchita implement good ideas zimene anapanga anthu ena mbuyomo mwachisanzo Bingwa Mutharika adanena kuti ziko lino tiziyendera zero deficit tizizidalira tokha. Koma asogoleri ena atabweraso anazichosa zimene zija. Lero ziko lasanduka lopemphapempha. Lero nzanu nduyo ali ku Tanzania kukapempha magesi kupempha ko mafuta. Khande muzisinthana ndi chani khaya zimene mukupemphazo? Khande muzasinthana mwina ndi nyanja yomwe ikapena. The DC mwana woopsa kwambiri. Utenga wanga wa ulere mama wa uno ukupita ku chipani cha MCP. Maka ino ma veterans aku MCP ko amene mmaganizako at least muliko anthu oganiza kumene koko ku MCP ko amene timakuona nikuti mwina mutapasidwa chance mukonza kuachita advise anzanu. Tikunena to anthu ngati achina Juliana Lunguzi, achina Jumbe, achina Njovu Yarema, achina Meja, ndiena anzeru amene nthawi imene mparliament akati akaima ndikumadziwa kuti anthu atu ndi anzeru awawa koma mwina chance sichinawagwere. Mukanawalangiza anzanu a MCP chifukwa athamanga kwambiri. Nkhani zokuba athamanga kwambiri. Ili ndi ziko zimakhonza kusintha. Nkutheka kuti mwina Mulungu akalola mu September muno ziko likoza kusintha. Mwauze anzanu a MCP aonjeza kwambiri kabedwe kake. Inde munthu ophika nsima somalephera kulawa ndiwo komano awa anzanu a MCP aonjeza. Ndinalengezapo kapena ndinanenapo mawiki apitawo kuti meya wa mzinda wa Lilongwe adapita ku koti kukatenga injunction yochita block 70 plus zimeneso zili pa mkangano kwambiri malo amenewa ku area 27 kumene director of planning and development komanso planning manager komanso director of finance aku Lilongwe City Council ko apeza nazo mavuto. Tikunena pano aapanga transfer ndipo akuyenera kuti akachite report malo awo amene atumiza ikamakwana uba 1 February. Director of planning and development Hilale Kamera komanso director of finance Elia Mbanda komanso Obvious Nyerenda atumizidwa winayo kuzomba, winayo kumzuzu, winayo kulikoma chifukwa chochita block kuti maploti amene wasagulisidwe. Maploti awa ndi akhanso, maploti awa ndi opindulira Malawi komano akumeneko anzanu a MCP akufuna maploti aja gawane. So kairo maploti onso akagawanidwa
kupita kwa MCP members sikuti sotu akukamangapo nyumba iyayi koma kukagulisa kwa amwenye ziko lomvesa chisoni limene lizazaze kusogoloko ndi anthu obwera ndipo sitikudziwa kuti kodi ana amene ati azabadwe azafikira kuti popeza ziko lili kuzaza malo mukupereka kwa anthu obwera mukupereka kwa amwenye ma Nigerians ma Burundi kodi ana amene ati azabadwe kusogoloko azakhala kuti kodi makolo athu akati azipanga zimene zikalero ziko litikanalipeza ndiye inu amene muli a MCP mudziwe kuti kunali anzanu mbuyomo nawonso amalamulira zikoli koma nchitidwe yake samapanga umenewu tapitani mu depot yaku Lilongwe mukaone ma structures ali kumeneko kungomangidwa mwachisawawa ngatiso ku council kulibeko director of planning kapena planning manager ayi kungomanga chisawawa ndiye zimenezi chifukwa chokuti ma directors amene wa achina kamerawa achina banda area mu komanso obvious Nyerenda amalesa zimenezi MCP atumiza ma transfers mwa force chimo lawo ndi limenero kuatumiza anthu osalakwa chifukwa amachita block kunena kuti maploti awawa maploti 70 musawagulise kodi tukuli phwando la maploti phwando la malo kodi tungati ndi mulilongo mokhamu kwina kulikonse mukaenda ulo mblanta asite molo muzuzumu mu machingamu muliwondemu muzomba mumangochi salima kumulanje kunsanje kuli phwando la maploti phwando logawana malo ma ministers ena akutenga maploti ochuluka kwambiri kumafusa kuti kodi zimenezi munati mumwalirerero zizapita kwa ndani kuli kuba kopsa kuba tateni tipite kuja kumachedwa ku NFFMR kumeneko ndiye kuli katangale opsa ndipo inu a CB mukanathamanga mupite kumene kukukuza kwaza feterezako mukaone zimene zikuchitika kumeneko kukupasidwa magalimoto makalata okhala ngati akutenga fetereza kupita naye kuti akamugawe koma feterezayo akupita ku area 36 akumapita ku area 36 ku nyumba ina kuseriko ndikumaka muchosa mmatumba kumamuyika mmatumba ena akakhala kuti ameneyo ndi minister watulusayo ndi kuti akumayikapo zina laje kuti amene akuchita donate fertilizer ndi minister ameneyoyo katangale wafika popsa kwambiri mukapita pa wakawaka pa korido ya wakawaka kumanzereko muende mmene momu pa korido imeneyo mukayipeza chinyumba china kuseri pa konapo mukachipeza chinyumba chimenecho anthu akutenga matraki a fetereza amene akusowa anthuyi fetereza uja waulere ujayo akumutenga ku small holder matraki ulendo naye ndikumaka musinthula kumeneko akamusinthula kumamuchita lipaki akamuchita lipaki akudindapo zina la minister iyayi angomuyika muthumba lina ndikupita kumakagulisa ku Tanzania malo osiyana anthu ndikumalemera kodi tuzikola Malawi aphweka kwambiri tikamanena kuti chimene chasalako ku State House ndi chigololo muzikhulupirira pakali pano pande nyumba ijayo ayisandusa chigololo anthu ndikusavuka mukanampasatu break chakwerayo chifukwa chimene mukumpangira zini malaulo wina ndi uja wagwida last week ndiye wiki inonso wagwidwaso winanso wa MCP so kumadabwa kuti kodi abale ndi chani makamaka this is a very very dangerous sign yokuziwisani kuti zinthu sizili bwino ngati ku MCP tukuli munthu amene ndikoza kumpasa mamalikisi kuti munthu uyuyu ndiye akugwira ntchito bwino amene somukuyenera kutengerapo phunziro ndiye ndi vitubiko mumbatu tikazitenga ndale kuzisiya apo ndikuona ntchito za munthu zimene akugwira munthu makamaka zoteteza amalawi kuteteza munthu amene ali osauka kumuteteza munthu kuti ufulu wake usaphwanyidwe ndi vitumbiko mumba ndipo avitumbiko mumba wakanakhalapo mwina 8 akanakhalapo 10 nduna zaboma ndikumagwira ntchito mene akugwirira vitumbiko mumba
akuluakulu Malawi ali bwino munthu wakumuzi akumva kukoma chifukwa mwachisanzo zimene zachitika ku tcholo zija kumwesa mwenye mazi onunkha mazi okuti anali ndi miyala amene iwowo amwenyewo azunguwo akumapasa anthu otchera ti pamene pajapo avitu muli ndi distinction ndipo muyende mukafike ku Lujeri, mukafike ku Esperanza, mukafike ku Minimini, mukafike ku Greenock, mukafike ku Landadero, mukafike ku Sayama, mukafike maestate onse mukaendere kumene koko muone mmene anthu akuvutikira machini ochera ti akuayika padakali pano kusonyeza kuti anthu samalembedwaso ntchito, anthu azizunzika akumulanje ndi kutcholo. Mupite monse ya bwana muyenderemo muone mmene anthu akuzunzikira, ndipo anthu akuzunzika ku Malawi kuno ngati si kwawo. Choncho inu avitupiko mumba kupatulwa za ndale zimenezo nthawi zina mukumazikambakamba koma mukugwira ntchito yayikulu kwambiri. Izi ndi zimene tikuzifuna ife ngati ine ngati omenyera ufulu ngati ineyo ndikumamva kukoma kwambiri, ndikumamva mumtima mwanga kunong'ona bwino kwambiri, ndipo ntchito imene iyi musayisiye. Mukati choncho mukayenda chonchija mukayendera maestate mulowe mwamwenye mukaone uve uli mmene momo mwamwenye makamaka mulimbimu matoileti mulibe anthu munthu amampasa 2000 every Saturday ati amenewo malipiro ache. Anthu akuzunzika kwambiri. Muyende mmene mubwana muyenderemo muone mmene anthu akuzunzikira. Ena ndi awa a Reserve Bank mukanatengerapo phunziro. Reserve Bank wenzi pano mukumagwira ntchito monga mmene akugwirira minister ameneyi Vitumbiko Mumba. Tikapita ku mbali ya pension anthu akuzunzika kopya koma Reserve Bank mulipompo. Tikapita ku Pension Act amanena kuti Pension Act imalamula kunena kuti every institution imene ili insurance company imayenera izipereka member statement kwa both the members komanso isi employees. Koma muona kuti maujeni ma insurance companies ambiri samapereka member statement annually kwa ma members kuti azidziwa kuti kodi pension yawo ikuyenda bwanji. That is why padakali panopa kuli a lot of pain, a lot of cry. Anthu ambiri akuzunzika sakudziwa ndalama zawo salandira kuphatikiza kubomako. Ukapita kubomako amanena kuti ndalama zako zili kutiko zili kuniko iyayi zili ku ndalama zako tazisiya ku Vanguard, ndalama zako zili ku Prime Insurance, kodi ku Old Mutual makampani wakodi iniyo ngati regulator Reserve Bank mumachita mumakhala ndi nthawi yokayendera ndikuona kuti kodi a Vanguard akuperekadi member statements. A Vanguard akupereka member statements kwa members yake komanso kwa ma employees yake. Nanga nkhani izizi za ma agent kodi akupanga zimene zima lamulo limanena kunena kuti simu kuyenera kumamudula munthu ndalama yache yolakwika pay as you earn. Zimene zozo munayenera inu ngati a Reserve Bank kukachita monitor ndikuona zimenezo, because kuma insurance companies kuli a lot of road. Anthu akuzunzika kwambiri. Mupite ku Old Mutual, mupite ku Prime, mupite ku Vanguard. Makamaka anthu ambiri akudandaula Vanguard. Vanguard iyi ikuoneka kuti anthu akuyidandaula kwambiri. Ichi ndiye chilungamo chaketu. Mupite ku Nico, mupite ku makampani onse muyendere inuyo a Reserve Bank posatira Pension Act kodi imanena kuti chani, kodi malamulo amati chani, koma muli bize kuba mmene akuberawa opanga mafuta makampani amene akuyenderesa za mafuta muno Malawi kumene kuli diesel akubedwa, petrol akubedwa, matankalaji akuti akabwera akumawapanga kumaba every tanker kumaba mumwina 2000 liters. I mean 200 2000 kabena 200 liters, 300 liters, 5000, 500, 1000 pang'ono usiku ndikumagulisana kuteko anyamata wamwaona akumagulisa black market wa
mafuta ache ndi amene wowo akumakhala ndi makampani awo a private basi akumayitanizana ndi kumagulisana mafuta amene akumaba m'mathankala muja. Malawi wafika povuta kwambiri. Mwanambu Makembu kuchokera ku ofesi ya president kusika musi kwa ma ministers pakana pa constituency level aliyense ndi wokuba, aliyense angoba, koma Malawi akuzunzika kwambiri. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.